Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odeja Yena panji nanga ngani zonyati sasurijani kumboro bagari kulinji mwela nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga hata mziledio kukurijani kulinji digudalila ino Oguliji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji Siake India Times Wireless number 1 Malawi muno. Program ya kulinji pa 13 May 2025. Dzina langa ndine Layana Chunga. Ndipo programu hii ndi lachiwiri pachitima khani ma program atatu lolemba lachiwiri komanso lachitatu. Program yo maliza ya kulinji sabata ino ibwera mawa. Koma lero tili ndi nkhani yopatsa chidwi poti mprogram muno timakhani nkhani zofunikira zokhuza ndale zathu zochitika Malawi za usogoleri zinthu zokhuza tonsefe a Malawi nkhani zoti mwina maderena amakanika kuti akambirane ife kuno ku Times timati bring it on tizikambirana nkhani zimenezo ndipo nkhani ya lero ndi nkhani ya ma political handouts kodi andalewa akamabwera kumakampenimu ndikumatipasa zopasazi kaya ndi ndalama nsalu ndi zina zoterozo kodi zimenezo ndiye mahandautiwo kapena timve kuti lamulo likuti chani ndiye poti tamvapo kuti kumbuyoku panakhazikitsidwa malamulo olesa mahandouts maka kuchokera kwa anthu andale mu nthawi ya misonkhano ya chikoka kapena ya kampeni yokupa anthu kodi malamulo akuti chani zikuyenda on the ground kapena ayi kapena tivomere ngati dziko kuti tinangodya mfulumira pa nkhani ya mahandouts izi nzosatheka is not practical mstudio muno sindili ndekha ndili ndi wanangwa chafulumira mmodzi wa akuluakulu amene amagwirapo ndithu ntchito yayikulu potulutsa nkhani kuno ku Times Group wanangwa ndikupatse moni wadzuka bwanji ndadzuka bwino kwambiri besi kumveka kuti ayi munthu amakonza nkhani uyu ayi ndathokoza komanso ndikoyamba khali modzi mprogram imene ya kwambiri neyo ndikoyamba kubwera programu imeneyi ndithokoze kwambiri kuti chinakuonekerani choyenera kuti ndipezeke nawo chabwino ndikungoimvera mbali koma lero tilipo mpano chabwino nkhani yake ndi imeneyi komanso mprogramu iyi tikhala ndi anthu ena amene tikhale tikuyamba nawo pa mutu umenewu wa ma political handouts mongofuna kuwadziwitsa omvera athu tili ndi George Chaima amene ali kaswiri pa nkhani ya ndale tilinso ndi Leonard Chimbanga iwo ndi mtsogoleri ku DPP komanso ndi kansala mu mzinda wa Blantyre komanso ndi chidwi choti chisankho chikubwerachi atisimikizira koma afuna kuima nawo ngati MP wa DPP konkuno ku Blantyre tilinso ndi atolankhani athu Jason Malowa Sam Kalimira ndi Blessings Tambala pamakina pali Chisomo Khasu tiyambe motere wanangwa kodi nkhani imeneyi nimaona ngati kuti ambiri mwina sitimayimvesesa kodi tikamakamba nkhani ya political handout chenicheni nchiti malamulo akuti chani kodi what constitutes a handout ndi chani kodi munthu utenga magwafa ndikuwapasa anthu amene abwera ku nyumba kwako upanga kampeni basa umene ukhale mulandu makamaka mwina tinene kuti nkhani imeneyi mbuyomo
tinalibe lamulo lenileni limene limalankhulapo kuti makanza athu andale akamafuna udindo osiyanasiyana kaya MP kaya ndi utsogoleri wa dziko kumene pakati pataphatikizapo ukhansala. Anthu amangopanga zimene akufuna ndi kunaoneka kuti chimene chidakula kwambiri anthu zidafika poti mamanifesto zimene timati mfundo zidza anazitaya uko koyambano kumangogawa zinthu ngati chinthu chimodzi chimene choti akope anthu. Mpaka na mchaka cha 2017 tinaganiza ngati dziko kuti atentike lamulo limene lichepetse zimenezi anthu ataona kuti pali mavuto osiyanasiyana amene akubwera chifukwa cha mchitidwe umenewo. Ndiye 2017 nyumba ya malamulo ya Malawi kuno inakambirana lamulo kudzera mu imene timati Political Parties Act pa Chingerezi, mwina tingonera lamulo lokhudza kayendetsedwe ka zipani za ndale Malawi muno. Atakambirana mwachidule anangonena kuti muli section imene section 41 imene manena kuti aliyense amene akutengapo gawo lokopa anthu kuti akhale pa udindo kaya ndi gulu kaya ndi chipani kapena munthu sakuyenera kupereka china chake ngati mwina te chiponda nthengo kachilowa nkuchani kwa anthu imene timati handout. Komano nditsindike pano kuti imeneyo nangokhala lamulo. Nawo kawiri malamulo kuti ayende amafunika kuti pakhale ndondomeko. Yes. Ndiye mu malamulomo mfamuli ma section ya asanu. Section yoyamba nimene inangoletsa kuti aliyense asapereke chilichonse kaya ndiwe munthu kaya ndi gulu kaya ndi chipani. Kenako mumomo muli section yachitatu imene imanena kuti ngati upezeke ndiye kuti ukuyenera upereke 10 miliyoni kwacha. Komanso ukakhale kundende zaka zisanu. Komanso nawo itamalizika imeneyi inapeza kuti anaona kuti handout yonso pano ndiye tiziti ndi chani. Yes. Ndiye kumapeto kwa malamulo amene wa Political Parties Act ya 2017 komano malamulo anayamba kugwira ntchito 2018. Anapeza anayika kuti malamulowa tikati handout. Nawo chimene chinachitika imene amati seju pa Chingerezi ya malamulo. Mu seju mudza anangoyikano zimene sizili handout. Sana ike chimene chili handout. Nde muli koyamba ngati ukupanga zinthu zokuperekazo ndizokhudza kuti uzokopera anthu titi campaign material pa Chingerezi anatero. Zimenezo si handout. Terekeze ngati zipewa za chipani zipani iwo ufuna uyima ndelo wapanga ma t-shirt si handout. Chabwino chimene chimapengitsa kuti ndoti magwafa angacha da safe anthu amanena kuti nanga mutati mwatenga mabokosi kwa apentano za chipani. Ndiye kuti sikhala handout njinga mukayipenta za zimezo ananena choncho. Momwe monso amanena kuti ngati mwina mukupezeka inuyo mukapereka ku church kaya ndi mukufuna muberekepo kaya ndi zosonkha zotani bola musazilengeze imene yonso musachite mochita molengeza kuti lero akubwera kuzapereka mukankhati mwapereka pasipasi si handout. Ndi seju imene yonso imanena solezo kuti handout isakhudze aliyense amene komanso momwe amanena kuti mwatenga anthu inuyo ngati andale tabwerani kuno anthu anga mukamabwezera transport foti munayitana anthu amene mwayenda nawo akuti imeneyo si handout. Kapena kuapatsa transport yoti ayendere kapena kuapatsa zakudya si handout. Komanso mukapatsa kaya entertainment kaya mwayikira dansi simunapereke handout. So sejo inayika zinthu zitatu zimene inanena kuti si handout. Chimene chimapangitsa kuti lamuloli linakhanga kuti ligwire ntchito pakuyenera pabwere ndondomeko nozaba zimene amapatsidwa mphamvu ndi ya nduna komanso ndi ngati panopa siti ndi registrar's office imene imang'anira za ndale amene onda amene ali ndi mphamvu akuyenera kuti tsopano apange ndondomeko anene kuti nawo handout ndi chiyani. Ndipo munthu akapezeka tizipanga bwa imene pa Chingerezi amati ma regulations. So pamene tayima ku Malawi kuno ndi pamenepo poti sitinapange ma regulation namva posachedwa pa Akizito Tenthani amanena kuti tathana nazo komano atayamba kuzungulira zimapezekabe kuti
muli zina ndi zina amayesetsa kuti imene machoka parliament yapita zikhale kuti zasindikizidwa koma ndikukhulupirira kuti sizinatheke kusoweza kuti mmene tikulowera ku 20 ku speedback panopa tilibe no ndondomeko yeniyeni imene munthu mungamugwire kuti uyu chabwino. Wanangwa ndithokoze kwambiri chifukwa wafotokoza bwino lomwe. Ndauzenso anthu omvera kuti tinawayimbira Kizito Tenthani amene ala director of registrar of political parties koma yo atangwanika mawa uno amafuna takhala nafe koma ayi pali ntchito pena aitana kuti apite, but we had to proceed with the program, so tinadziwa kuti in-house alipo Wanangwa can go and do this proper research and you have ably explained the topic. Ndiye tili ndi alendo athu awiri Leonard Chimbanga mukundimva? Achimbanga mukundimva sobana? Hello. Yes, apo ndokumvani ndithu Achimbanga. Mwadzuka bwanji? Zikomo. Ine ndadzuka ino mwadzuka bwanji? Ayi, tadzuka bwino. Komanso tilandire Dr. George Wadons Chaima. Achaima mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino Ayana, kaya ino kunayeko Chimbanga komanso ndi achafulumira ya onsewa kuoneka kuti adzuka bwino. Nkhani tili nayo pano ndi nkhani ya ma handouts. Ndimafuna ndiyambe ndi Achimbanga. Inuyo takuona ni mukulowa ndale mukuthamanga ndithu kufuna kutengapo gawo la usogoleri mdziko muno maka kuzera mu ndale. Kodi nkhani imeneyi ndiyovuta motani on the ground, because if it tomayankhula from a theoretical position mwina zongowerenga kapena zongomva koma inuyo ndi munthu wandale, how real is this challenge on the ground? Tisanapite kuonena kuti imatha kupanga advantage kapena disadvantage ena motani, timve what's the reality on the ground pa nkhani imene ya ma handouts kuno Malawi. Zikomo kwambiri Wayana Chunga, komanso ndithokoze amene akutimvera komanso achafulumira ma handouts ndi nkhani yonena kuti I think yakhala ili vuto mdziko mwathu muno for a very long time, and ndinosangalala kuti lamulo linakhazikitsidwa kuti zimenezi zikhale zoti zosaloledwa. However, ndasangalala ndi I think contribute omalizira dzina langu ndithawa pang'ono kuti Wanangwa chafulumira. Yes. Wanangwa sana fotokoze bwino mu act muja anangonena chimene sichili koma zinazo anachula pamene kunimuona ngati sana tithandize koma aliyense akudziwa vuto lenileni ndikupereka ndalama kwa anthu pamene tinganene kuti kumakhala ngati kugulitsa voti. Munthu amene akuyimira amene ali ndi chikhumbokhumbo choti atumikire anthu atenge ndalama pereke kwa anthu ndipo in exchange anthu adzampase voti. Ningoperekabe example imene ndinayiona recently ku convention ya chipani china chachikulu mdziko muno imene anthu anasakaza ndalama za nkhaninkhani pereka mamuti delegate ndi munthu amene amakapereka voti yake kutengera mchipanimo amakhala munthu ololezedwa kuti akasankhe. Madelegates amatha kukasankha munthu koma sana yang'ane ndalama, koma ndalamayo anadya datenga ndalama ija. Ndidaona kuti zikuoneka kuti wapatse ndalama anthu sikuti zimapanga influence maganizo awo. Zimenezi nazo timazionaso pa ground tikanena kuti nthawi yeniyeni zisankho kuli anthu amagulitsa nyumba, anthu amaononga chuma chawo kusakaza kuti ndithu aoneke abwino kwa anthu oti adzawasankhe. Ndi anthu nthawi imeneyi amadyadi ndalama. Ndiye ndikuona ngati kuti vuto lenileni limene maliona ndi tingati ma law enforcement organs amene tili nawo mdziko komanso parliament yathu
pepani ndinenabe kuti ndikuona ngati parliament imene idali kuchokera 2019 kuzafika pano chaka chino ndikuona ngati sinatithandize kwenikweni. Chimene ndikutanthauza ncho kuti I can say it's the most biased or parliament imene sidatsatire malamulo kumbuyo pakakhala lamulo loti lakhazikisidwa anthu members of parliament amaliopa. Pereka example ya mwina munthu wakhala kuti unasankhana makamaka phungu ndiwo chiganizo chotuchoke nchipani chako kwa chipani china za section 65 section jamati section 65 yes amata kuipanga implement munthu uchali ndikuchotsedwa pampando mwina apita ku khoti koma akhala kuti lamulo lagwira ntchito koma taona pano anthu akumatha kuchoka mchipani kupita kuchipani mwina cholamula koma opanda ma consequences. So ndikuona ngati kuti parliament imene idali pano ndikuona ngati sidatsatira malamulo ndisi ndikuona kuti ngathese kutsatira malamulo maorgans ambiri amene amayenera kuti azithandizira kuteteza democracy. For democracy yathu ndi aying'ono kuti tizipezeka kuti tikuika malamulo oti atithandize chifukwa malamulo ndofunikira wayana koma nono ndikukhulupirira kuti nzabwino ndipo sitinafulumire yayi tiyenera kuti tikhale ndi malamulo amenewa anthu azitha kukopa anthu opanda kupereka ndalama akungopereka nzeru zawo maganizo awo kuti ine ndikuona ngati derali tingalisinthe chonchi kapena ku president ine dzikoli ndingalitenge ndikuona ngati lipange chonchi Achimbanga chiro tinga ndalama. Don't you think kunena kuti nkhani imavuta ngakhale ku nyumba ya malamulo facho kuti mbali zonse zimachita benefit from it komanso mwineni mukuyankhula because you're not yet in parliament koma zikakhala kunena kuti ndi nthawi yonena kuti iweyo zikuyendere kapena you're going to benefit directly from the system zimaoneka ngati kuti anthu ambiri amachita jenkha safuna kuti achite act chifukwa ndimuna nchifukwa chimodzi chimene nkhani ili yovuta. Would you agree without necessarily responding ngati kuti inuyo poti ndinu mtsogoleri ku chipani chakuti kapena chipani chakuti because if takuti ngati mmodzi wa chinyamata mtsogoleri wodziwika bwino Wandale who can objectively comment on this matter? Inetu pamene ndikugwizana nanu ine ndikudziwa kuti ndikupindula ndikukhulupirira kuti ngati tikulikonda dziko tiyeni tisatire malamulo zimene akunena chifukwa ngati tikunena kuti tikulikonda dzikoli ndiye kuti tionetsese kuti we are observing what the law says. Tiyeni handouts tisatane tisamapange komanso amene amayenera kuti apange implement zilango zimene zimayenera kuti zitsatidwe chifukwa chokuti munthu waphwanya malamulo tiyenera kuti zinthu zimene zichitika. So ine ndithu ndikugwirizana nazo. It doesn't matter whether chipani changa olo ine ndemwe ningapezeke kuti ndikupanga zinthu za mchitidwe umenewo ndiyenera kuti mugwiritse lamulo kuti ineso pange penalize chifukwa choncho ndi kuti mukupanga ine kukhala ngati example kuti tisapange zimenezo anthu azitha kukopa anthu kuchokera panzeru titha kulola nsalu za chipani zipewa china chilichonse chimene chilili chololedwa koma ndalama chifukwa ndalama vuto la ndalama wayana ndichokuti kuti munthu upezeke kuti ukutenga ndalama mukudziwa kuti ndalama ije imachokera kuti chifukwa ine ngati ndakagulisa nyumba ndiyenda wina zisankho zicha sindiyamba kupanga implement chitukuko mtima wanga ukhala kuti ndikabwezere nyumba yanga ndinatenga pati mwina ndikatapira ngati ili katapira ndikuti choyamba ndikaine ndithane ndangongole acha ngati ili nyumba ndinena kuti ndipanga zonena kuti ndalama kuti munaso ndimange nyumba kapena ndigule nyumba ndiye kuti ndipanga zinthu zonena kuti ndalama imene inena kupita kwa anthu ndipeze njira yokuti ndisokerere pamene paja zimene zikupangisa kuti chitukuko chikhale ngati chikubwerera mbuyo kapena chikuchedwa. Ndiye anthu amene amatisankha azidziwa kuti ngati akukopeka ni ndalama adziwe kuti akuziphera sogolo komanso munthu Wandale uja amene atasankhidwe azayamba kaye wakonza kumene anakatenga ndalama kuja ndi kuti tikubera dziko even ali president if a president spends 2-3 billion yukuti nusimu kudziwa kuti kuchokera. So this is why it's important for political parties to disclose where funding is coming from because if we don't know we may end up be signing up for our country kutsogolo zinthu zoti zitithandize ife
zakazi kupita kwina nkhani iso ikugwirizana ndithu ndi nkhani yakatangale mboma chifukwa ngasi anthu akalowa mboma amafuna kuti sono abweze kuti kumene anakatenga katapira akabweze exactly nkumamba otenga misonkho ya Malawi who benefit chabwino exactly actually political fight imakhuzana ndi zimenezi kungoti anthu ambiri samadziwa koma nzo aikwazi zathu umanira kuti upange disclose ndalama pali malimiti kuti ngati utapange contribute ndalama ichokera pakuti kusalekeza pakuti utemene yosanena koma kuchokera pakuti kumapita kwakuti uyenera kuti unene ndipo chipani chimene kuchifotokoze kumene chatenga ndalama imeneyi kupanda kutero chipani chimatha kupanga risk kuti munthu ochipanga deregister and winner wake can go to court and say awasakutsatira malamulo and they'll ban the political party. Chabwino. Ndipite kwa Achaima zomwe kwambiri Leonard Chimbanga. Ndipite kwa Achaima ena nkumanena kuti ayi pa ground panavuta panopo kuti munene kuti munthu osampasa ndalama sabweranso ku nsonkhano kwanu. Kodi andalewa akumapereka kufuna kapena ndi mmene situation on the ground ilili kuti anthu akumapereka pressure kwa atsogoleri athu kuti azawapasa makobiri? Poyamba ndinene kuti titokoze wanangwa wafotokoza bwino kwambiri watambasula bwino kwambiri chiyambi cha lamulo limene lili komanso Chimbanga alankhulaso bwino kwambiri za vuto limene lilipo. Ndikukhulupirira kuti vuto kwambiri limene likhoza kuthandiza kuyankha funso lanuli ndiye kuti kumalawi kuno timachita zinthu zina zimene tinganene kuti sitimazimvetsetsa kwenikweni tikamazichita, ndipo ndikamanena kuti timachita ndikunena za nkhani yokhudza malamulo kapena kupanga malamulo. Ndiye kuti kwambiri ndikukamba za phungu a nyumba ya malamulo chifukwa ndi amene amapanga malamulo. Akakhala pansi amakambirana za malamulo, ndi amene amakhazikitsa malamulo mdziko muno kuti dziko lino liziyenda. Ndiye ngati pali lamulo labwino kapena lamulo loyipa, chala sitingaloze amalawi onse tikuyenera kuloza aphungu a nyumba ya malamulo chifukwa ndi amene amapezeka kuti akulephera kutsata ndondomeko zabwino zokonza ndi kukhazikitsa malamulo oyenerera mdziko. Chifukwa ndi zabodza kuti aphungu a nyumba ya malamulo amakafushira anthu popanga malamulo, zambiri amapanga okha ku nyumba ya malamulo. Ndengati mdziko muno tili ndi lamulo labwino kapena si lamulo labwino, zimenezo tivomereze kuti amatipangira malamulo ndi aphungu a nyumba ya malamulo. Chifukwa liwu la Malawi kwambiri pakapangidwe ka malamulo silikhalapo. Ndiye ndinganene kuti zikhoza kukhala zovuta kwambiri kunena kuti anthu andale apange kampeni kopanda kuwapatsa amalawi kenakache kuti akawavotere. Chifukwa chakuti mu environment imene tilili ndi environment imene singagwirizane bwinobwino ndi lamulo limene lilipoli. Chifukwa kuno ku Malawi ndi kwa anthu osauka. Ndiye anthu amalamulo mukati monetsetse akamati tikupanga lamulo, malamulo ena si malamulo amene amadzuka kuchokera mdziko mwathu muno chifukwa chakuti pali situation imene tikuyenera kuyiyankha. Chifukwa malamulo ajaso amathandizira kuyankha ma situation ena, mavuto ena amene ali mdziko. Ili ndi lamulo lotolera longobwera ndi anthu ena kuti pali lamulo ili mutalikhazikitsa mulitsatire ndikuyenera kugwira ntchito pa zifukwa izi. Monga ku Malawi kuno lamulo la ma handouts ndi lamulo lonena kuti kwa ovota lilibe nzeru ndipo lilibe phindu kwa iye, chifukwa chimene amadyeramo kwambiri munthu ovota ndi nthawi ya chisankho kapena nthawi ya kampeni.
chifukwa nthawi zambiri atsogoleri athu akati avoteredwa nkukhala mipando ya UMP ndi amene amakhala kudyera tsopano ndi ma MP aja osakhala anthu. Ndiye chifukwa chonena kuti anthu aja alibe nthawi yoti akhoza kudyera ndi amayang'ana pa handout kukhalano chinthu chimene iwo akhoza kumapindula nacho. Ndiye chifukwa chimenecho Wandale Ujaso adamuonerera munthu wakumudzi kuti munthu wakumudzi kufoka kwache ndi umphawi. Ndiye ndingatani kuti ndikope mtima wache nthawi yonena kuti ine andivotere. Palibe kanthu kuti zaka 5 zaka 6 sindinachiteko chitukuko kumudzi kuja sinnathandiza anthu awa mwanjira ina iliyonse koma ikafika nthawi yoti ili closer to the voting date ndimchite rig mind yache munthu wakumudzi kapena munthu wamba ndiye amagwisa ntchito ma handouts ndalama kungompatsa wakumudzi 50,000 lero ngakhale MP sanachite kanthu kumudzi kwa zaka zonsezi amona ngati kuti ameneyo ndiye munthu. Ndiye izi zikubwera chifukwa chonena kuti lamulo pokonzedwapo silinakonzedwe moyang'ana pathunthu la lamulo mmene likuyenda kukhalira koma adangoliwakha lamulo lija tinganene kuti mwina mwache this is kapena ndikhoza kuitcha kuti mwina puppet law ndikhoza kukhala puppet law imene yonena kuti lamulo limene kuti silingagwire ntchito kwenikweni komanso lango wakhidwa chifukwa chonena kuti wina wakakamiza munthu wina wache kapena dziko lina lake kuti liwakhe lamulo kuti lichite. Lamulo limene tikukamba kunoli kuti mupite ku Britain simukalipezako olo silingagwire ntchito chifukwa kulibe munthu amafuna paketi ya shuga yopatsidwa kulibe munthu amafuna paketi ya mchere yopatsidwa ndipo kulibe munthu amene akhoza manka chikukapempha $5 kapena 5 rands or pounds chifukwa yonena kuti afuna apange campaign. So tikhoza nena kuti vuto kwambiri loyambirira ndi limene kuti tili ndi malamulo amene onena kuti sangalemekezedwe. Ndikuyimiseni kayi pomwepo mafuna ndinene point inelofunikira chabwino mwansanga chachiwiri nchakuti kwathu kuno ngakhale timakamba za rule of law mukati muonetsetse mmene andale athu amachitira makamaka atsogoleri athu mukhoza kuvomereza kuti there is no rule of law kunoku chifukwa lamulo limene lapangidwa amene amakhala woyambirira kuliphwanya ndi atsogoleri omwewo mwina ndimekaye pamene. Chabwino Dr. George Chaima amenewo akuti vuto limodzi opanga malamulo ndi amene amayambanso kuphwanya malamulo. Wanango ndifuna kuti ulowepo chifukwa iwe ndi munthu mmodzi amene umayenda zigawo zosiyanasiyana za dziko lino ukajambula ma programs ndipo amalawiwa umacheza nawo umawadziwa kuti kodi nkhani mwina we just wasting our time kapena ndizotheka koma tisanakupase microphone kuti uyankhule ndakumbuse omvera kuti programu iyi akutipasira ndi mabungwe a Oxfam, OLEC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy of Iceland. Maganizo a programu iyi si maganizo a Wireless Times kapena mabungwewa ayi. Wanangwa ineyo ndayamikire mabosana awiri amene alankhulapo achimbanga komanso achaima alankhula bwino kwambiri. Chakumapetoko achaima anayima kwambiri kuti kodi vuto ndi chiyani mmene ndimamvetsera amene amankhulapo ndi anenapo kuti ayi mwina ndi lamulo limene tinangopanga tisanakonzekere kapena tinangoponyeredwa ndi ena ake komanso mwina silikufunika chifukwa choti sitinamvetsetse. Fundo imodzi imene mwina ndingagwirizane nawo kuti ndiyoona ndi ndondomeko yakapangidwe ka malamulo si lamulo lokhali koma malamulo osiyanasiyana mmene timapangira kumalawi kuno. Nthawi zonse timatsatira zimene zili papepala zimene tikhoza kunena kuti pa Chingereza amati consultation. Akamafuna apangira lamulo amati aliyense amene ali okhudzidwa kaya ndi achinyamata magawo osiyanasiyana amagulu osiyana anthu azimayi zizakhudza bwanji akuluakulu onsewo akhudzidwe. Komano mwina vuto lalikulu limene ndimaliona ndikuti ma consultation aja timangowapanga ngati kuti tingokwaniritsa sitimadziwa kuti nzofunikira motani
ndikufuna kutanthauza kuti fundo zimene zingachokere kwa anthu enieni amene akukhudzidwa ndi lamulo ndizofunikira kwambiri chifukwa ndi zimene zikanasongola kuti lamulo litilipange motani. Mukhoza kuona kuti tili munyengo yovuta kwambiri panopa yochititsanso manyazi kuti tokha titakhala pasi kuti tiupanga lamulo panopa tabwerera chifukwa panopa pali mavuto atatu amene lamulo lili kulimbana nawo. Vuto loyamba ndiloti kodi handout nchani, anthu akulephera kuti apeze ansala kuti handout ndi chani ngati dziko, kusonyeza kuti tikanakhala kuti poyamba pomwe anthu amene timaganizira kwambiri kuti mwina ndi amene zikuwakhudza za mahandout amene timati ndi akumidziko chifukwa choti timatchula anthu akumidzi chifukwa choti mwina ambiri kapezedwe kawo ndikochepa. Anthu ambiri andale amathamangira kumeneko kuti andikangowapatsa koma zoona zake handout iyo ili kulikonse ngakhale kwa anthu amidzi ntchito mtauni ndi handout. Inafika poti anthu ngati amenewo mwina sitinamvetse. Okay, nthawi imene timapanga lamulo sitinakhale nawo pasi kuti tamvere. Kawiri tikamapanga ma consultation amakhala anthu okhaokha amene tikuona kuti ndife tinapita ku sukulu tinatani tikhale pasi mwina mfumu adzatayitana kaya anthu awiri amikomano moza iniyo mukhoza ndikhupira tola mfumu woto amakhala kuti akangowapasa zakudya akambirana kuti environment imayenda bwanji kuti tithane ndi zachilengedwe zili kumapeto kumene angonena afuma audze tangonena ni mwachangu makosa nawo zimene akufuna apanga kale koma osadziwa kuti afumu akhoza kuthandiza china chake chimene kutsogolo kuno mukafuna upanga implement lamulo chimazavuta chimene auza ife mukanatifunsa tikanakuwuzani kuti mukanatiulowera kuti so zikutivuta pamene popo kuti tikulowera madera osiyanasiyana sitinakhale ndi nthawi yokhala nawo pasi anthu adziwe kuti handout ndi chani. Kunena zoona ife pali zinthu zosiyanasiyana mwina mizimu mukhoza kukhulupirira kuti kugawa ndi chikhalidwe. Kugawa ndi chikhalidwe amati uyu timuvotera MP ali ndi umunthu kuona umunthu wakewo amagawa zinthu ipozowezo kuti mwina uyu ndoumira akaferedwa munthu kayokhala pamodzi ndi kuthandizana pamaliro chinakhala ngati chikhalidwe. So pano andale anapita nukalowerera pati pamenepo nomakhala ngati akupanga za chikhalidwe zomwezo akusowa. So tikanaunika kuti kodi handout ndi chani. Ayi wanangwa ndikuyimiseka pamenepo kuti tilowese atolankhani athu amene ali zigawo zonse za dziko lino kuti timve maganizo a Malawi pa nkhani imeneyi. Tili ndi Jason Malowa kuzomba kumeneko, Sam Kalimira kumzuzu komanso Blessings Tambala ndikhulupirira kuti kumeneko ndikumachinga. Jason ukundimva? Anji mwauno ine ndadzuka bwino kuno Blanta ayi ndithu chifunga timawawa choncho sindidziwa kuti kuzomba kwa chabwanji. Ni chimodzimodzi ndithu nyengo ya kwitima mawawa timachawazi timeneti eko chabwino womba mbali zonse. Chabwino tayankhulani ndi Malawi nkhani imene ya ma political handouts. Chabwino ndi abambo awiri pano ndiyamba ndinu bambo choyamba ndikudziweni dzina lanu ndi kumene makhala. Ine dzina langa ndi Kinlos Foster Nyoni ndipo ndimakhala mmuzi mwa DC sub-TA Kagula kuzomba konkuno. Kodi kumeneko nkhani imene ya ma handouts kapena kuti zimene andale amapereka ndi cholinga choti akupewa anthu awavotere zikumakhala bwanja kubatsani chana akabwera kumeneko. Kumene kuku ndithu ngakhale kuti kampeni sanasegulire kumabe phungu amene akuyembekezeka kuzatikisanawo pa chisankho akumayendabe akumachitisa misonkhano kotero kuti akumatha ndithu kumapereka zinthu zosiyanasiyana ndipo zina mwa izo akumapereka nsalu matisheti komanso ndalama ndaonera kuma primary amene amachitika pa Sakata Trading. Kodi zimene tingathane nazo bwanji popeza ili potanthauzira pake titonena kuti ndikachitire pomunena kuti ndikupatse ichi cholinga chonena kuti ndithandize ndioloke apa ndiye khalidwe lotere tingathane nalo bwanji. Khalidwe tulimeneli ndinganene kuti kuthana kwawo kwake nkukhalabe kuvutirako pang'ono komano zingotengera ifeyo ndinene kuti ngati Amalawi
tisagulise ufulu wathu ndi zolandiralandira pachifukwa choti titha kutero nkumusiya munthuyo pampando komano pamapeto pake tizalira kwa nthawi yayitali mwina kwa 5 years imene munthu azakhale pampando chifukwa akakhala pampando amathawa ngakhale kudera kumene akupezeka anathawa kunda ndionera ku MP angapo ena ndithu amanena zokuti ine kwathu ndiko kuno komano chisankho chikangochitika nkuti iwo akawina kumapezeka kuti mwina ukakhala palilongwe kuchoka ku constituency yawo dzina lanu ndi kumene mmakhala ineto ndanena kale kuti ine dzina langa ndi Kinlos Foster Nyoni ndipo ndimakhala mmodzi mwa DC sub TA Kagula kuzomba konkono. Athokoza kwambiri abambo tiliso ndena apa dzina lanu ndi kumene mmakhala ine ndi James Gondwe ndimakhala mwachizalo musi umumoti kamapita kwa chikanda akhali mwaimvetsetsa pamene patunena kuti alipo anthu ena amene akupanga campaign amati akabwera kumeneko akubereka zinthu amabereka chani umene okay anthu amene akabwera amabereka nsalo komanso ndrama ngati ma 2000 ngomwe 2000 sendrama yoti munthu ngakusenthe moyo wako iyayi studio mwadana ndi 2000 ndo ndadana ndi 2000 koma ndudana ndi zolandira chifukwa tisentha moyo wa Malawi atakhala kuti munthu uyo ndofuna ndi kuthandiza anakatha kumathandiza ma technical college kusegula mali private na school zimene zikoza kuti thandiza kusiyana ndi kuti mabereka ndrama komanso nsalo ndeti ngathanena lo bwanji kuti limene okay zimene ziwakazovuta komano chimene kufunikira zisatira fundo za anthu akhoza kupereka zinthu zawozo kena kuono sikuwavotera mfundo chifukwa zimene zikoza kuthandiza kuti anthu akhoza kuzindika even anthu oyimira ngati aphungu kapena makhansala atakhala atazindika zimenezo azasiya muna kupereka zinthuzi dziko likatero okay sizikati kule dziko pang'ono chifukwa anthu aja mahandouts aja amakhala kuti amatenga ngongole ndrama ziti akatipasapasa zimasafika kuti nawe kuti ibweze ndakanda ma-CDF saperekaso kwa Malawi zimakhala zamabwezesa ngongole zija woza kwambiri dzina lanu ndi kumene makhala okay James Gondwe ndimakhala mwachizalo amene wanda amene tankhula nawo kuno kuzomba akambapo za mene akulandira kudera kwawo komanso tingathanena lo bwanji vuto limeneli limene lioneka vuto lalikulu ndithu loti anthu amapanga campaign akufunitsitsa atamapereka zinthu cholinga choti akupewa anthu cholinga choti akavote ayi Jason ndathokoza kwambiri ukhale ndi siku lopambana kwambiri kuchokera kwa Jason Malowa kuzomba tidumphe kupita ku Msumba wa Mzuzu. Sam Kalimira uli pa line Rayana ndili pa line yes mota papa Marina mwende kuvungula soka handout uli nyambe ndino kulowa chabwino yamba kuma handout yo kumeneko nyengo ili bwanji tifuse kaye kuno fridge kuno kukuzizira kwambiri mvula mabawa ndithu mpaka madzi kuyenda ndithu ndili kuno kuchimaliro mphepete mwa tambo limene la Lunyangwa ndikuti kuntundako ndikuona Moyale Baraka pano ndili ndi munthu mmodzi amene nkhani walitsalira kuyambirira mpaka kufika kumapeto ndipo afuna nayenso athepo ndemanga munizomezenga kuti tiyechichewa ndizona titha kuyankhula chichewa chabwino ndakupezani kuno kuchimaliro kuno omumakhala kuti ineyo ndimakhala kuchiputula chitimati cha 4 ways uko mbali ndithu mwa Lunyangwa imwe pano nkhani yokuta handout mune kusokonuko zimachitikaso kwambiri zinthu zili nationwide ziko lonse zikuchitika zimenezizi makamaka nthawi ngati iyi ya imene imatchedwa kuti yazisankho imene anthu amakhala bize kumazukuta anthu kuna kuti kodi atithandize ndani ndiye pamene popo papapezekaso kuna kuti wena amabwera ndipo zikuchitika ndi pali zinthu zingapo zimene zizichule ndalama ndiye akumapereka anthu akupereka ali ndalama atu anthuwa ali ndalama anthuwa zikudibwa koma ndinganene kuti pali njira zosiyana-siyana makamaka ndiyambire ku kachisi
mipingo ikuthandizika kwambiri nthawi ya kampeni yazibusa mota akuziwira kuti project inavuta ijayi ulendo uno ikutani ikutheka chifukwa chani amangoitana mwina mmozi ndiye amaitana mwina achipani awa amaziwira kuna kuti akaponda pano ndiye kuti thandizo lathu latani lapezeka imene ili handout chifukwa chithandizo chenicheni siupereka nthawi yomwe ukufuna kuti china chake uchipeza umapereka nthawi imene vuto latani lapezekera kaya nthawi ya kampeni kapena si ya kampeni koma umapereka thandizo koma ukangopereka ndi essence yonena kuti nditengeko china pa mapeto pake ndiye handout iyo ndiye ikuyambira kukachisi komweko ndiye tikaonaso kupezeka kuti amaitana makulu mukakhala mwina mma village bank mmene mapezeka kuti amapita momucha kuti iyayi apapa mukuti mupange boost gulu lanuli kandalama zambiri tu ndinene pambali ya nsalu ineyo ndikuona kuti nsalu si handout yayi chifukwa zili ngati mmene ifeyo amalawi tili ndi flag yathu Malawi amaziwika ndi flag tere wachipani nayeso amaina kuti aziziwika ndi chani kodi ndi nsalu ngati chizindikiro chake komanso kwinanso kumakhala kumaliro inu omwalira nthawi ya kampeni maliro savuta utha uchwa kuti ayi uyu akagone kwathu amakuthandiza napakuti ena mwizo kupanganirana kuti mtenge ndife ndipo magalimoto saso watu akumapezeka chifukwa chani nthawi iyi ndi nthawi imene iwo akumaona ngati akupanga invest ndikitani kuti zimenezi akalembera choyambirira ine ndinene kumali ya iwo amene anapanga malamulo chifukwa ndi amozi amene akumapanga kampeni nkumapereka zinthuzo tikuuzeni kumalawi kuno mavuto athu sikunena kuti munthu umasowekera shuga umampeza olo iniyo musanapange kampeni komano muzipangano recognize zinthu zimene zimakhuza wina aliyense kuderawo zimene mufuna kuyimirira ndipo kampeni siyovuta umangopanga zimene wina aliyense akachiona amanena kuti chinthu ichi chimatizunguza panopo chatheka basi anthu amakambirana okha ndiye pa nkhani yopereka ndalama ikuuze ndalamazo ndi zofunikira ndithu komano mupewe chifukwa sizingatheke kuti pokopa anthu pange chinyengo kenaka ukakhala pa udindo uzasiye chinyengo sizingatheke ndiye muyenera kuziwa kuna kuti mukutira kwira ngati amalawi komanso ziwani panopo takuziwani kuna kuti mukutinamiza chifukwa timakuonani mukachokako panopo ndiye tikudyerani koma ziwani kuna kuti titikuvoterani chifukwa cha ndalama zimene mumaperekazo mteja chibisiso zimba ndathokoza yana tisene chopompo nimeona nthawi apa kuti ndipata kwanza ndimaona kuti naneso nthawi kumeneko tisanzikane nanu ndathokoza kwambiri chifukwa cha mmene ayankhulira bambo wakuoneka kuti akuidziwa ndithu nkhani bwinobwino komanso ayankhula momveka bwino ndithu zomwe kwambiri mukhale ndi tsiku labwino achimwene zomwe kwambiri bwana kuchoka kumeneko tipite kwa Blessings Tambala. Blessings Tambala, are you on the line? Yes, ndikukumvani ndithu. Uli mbaliti ya dziko lino? Ine ndili pa Lionje mboma limene la Machinga. Chabwino. Ndithu apa ndili ena mwa anthu amene amakhala kuno makamaka ku Machinga amene so akhala apita maganizo awo pa mwina Blessings usanayambe kucheza ndi Malawi poti tinafunsa umzuzu tinafunsa so kuzomba kumene konso tifunse kuti nyengo ili bwanji usanayambe kucheza ndi Malawi. Unotu nyengo ndithu ukuzizira kulimira mbo mawawo kunacha ndi mvula yangoduka chakumene komano ndithu nyengo yake ndiyotero kuti kukuzizira ndithu pano paliona. Chabwino. Ndithu. Tacheza mwina ndi Malawi modzi chifukwa cha nthawi. Chabwino paso ndili ena amene makhala kuno Machinga muna choyambirira tikudziweni komanso kuti mumakhala kuno. Ine ndiyakane ndili makhala kulikonyowa. Chabwino mwina nkhani yokhudza na andale kumapereka zonse motero kuti andale kwanuku kumakhala bwanji akumapereka zinthu zimene panopa kuti ndale zinayambire bwino bwino komabe sinaone munthu wakupereka ndalama mwina kusogolo ukapena mwina nkhani yokuti panopa mwina ndale zinayambike bwino bwino tinene kuti mbuya kuti machitika ndithu zinachitika kuti andale kumapereka ndalama kwa anthu kapena kumapereka zinthu kapena pasindezi bahadali mangomva ndo msonkhano mwina unaliso magogo ena ndena mwina pasitako mwina ma 2000 magogo mungati magogo
Mina zimenezi kupereka mahandouts pa Chingereza kutero ndizoletsedwa makamaka m'malamulo sakulola kuti ngati dziko lingapanga bwanji kuti mchitidwe umene uti. Koma panopa kutenga limene likwenda panopa dzikoli wina aliyense akuyang'ana ndalama ndikuti akafika pa msonkhano amadikira kuti abwanawo ali pa ndalama zilengeze kuti mwina pali mafumu ndeti mafumu aja amayang'ana bwana uja kuti mwina aonapo apena MP wadi pasa chani mina abwerera. Chabwino yayi wana ndi tumene mudimedekezera ndi amodzi mwa anthu amene akuno kumachinga kuchokera kuli Konyowa. Chabwino I blessings Tambala ukhale ndi tsiku lopambana. Atathokoza inunso mukhale ndi tsiku labwino. Pomaliza programu yathu ya kulinji lero tilowese achimbanga komanso achaima asanabwere cha wanangwa kuti afotokoze maganizo awo omaliza pa nkhaniyi kuti kodi nkhaniyi ikuchita affect our politics motani ndipo what would be the best way forward pa nkhani imeneyi. Ukundiva? Yes, ndikumva ndithu ndikumva Leonard Chimbanga mawu ano omaliza pa nkhaniyi. Nimafuna kuti choyambirira ndithokoze especially you Anna the way you have coordinated the program. I think mwaipanga bwino kwambiri basura bwino komanso mwaonikira bwino Malawi komanso ndithokoze Oxfam komanso mnati zita EU kuti anapanga sponsor this program. I think it's a very very important program chifukwa chakuti ngati dziko tikuziwa kuti vuto lathu inde ndi umphawi. Ndi anthu andale amatenga ife ndifainesa ndi wandale timatenga advantage kuti anthu ndi anthu osauka ndi timanena kuti tapatse ndalama kuti atipatse vote. Zimenezo ndizolowika koma anthu amaletsa ndikuona ngati ndi chofunikira kwambiri kuti ngati dziko komanso anthu pota kutimvera kuti adziwe kuti si bwino kuti kanisa vote ndichi kupindula. I'm very happy ndi contributor modzi anayankhula kuti zimene ziso zikuchitika mipingo kuti mpingo amayambitsa kuti amadziwa kuti nthawi tizipushano season uja ndikumaona ngati kuti ani mphamvu yambiri chifukwa amakumana ndi anthu lose ena pakati pa wiki mpheri azitithandiza kumene kuja kwa anthu kwatsegula anthu m'maso kuti ufulu wawo samayina kugulitsa in exchange of china chilichonse. Kwambiri I think ningokhazika pamenepo komanso ndali ndi mfundo imodzi mundirola. Yes, fotokozani. Yes. Anayankhula I think Dr. Chaima anayankhula kuti maiko azinzathu palibe munthu amene angathe kukapempha mwina $5 apange kampeni. Nimangofuna kuti ningofuna penepo ningotsutsana nawo pang'ono kuti actually amakhala ndi website yokuti munthu umatha kuchita kunena kuti amapempha ndalama kumene kuti ineyo ndikuyima ndikufuna kuti muzindithandiza. Ndikupereka example ya Barack Obama adachita kunena kuti even mutakhala muli ndi $2 adapanga ndalama za nkhani anakwanisa almost 400 million imene idachokera kwa anthu osauka. Ndizololedwa ndithu kupempha ndalama komano ngati kutenga ndalama pa malamulo awo. I think this is why I'm more interested to understand the Political Funding Act yathu chifukwa ukakhala watenga ndalama njira imeneyo umayeneranso kuti wadziwise anthu amene wagwirisira ntchito. Ndi mati kampeni ija ikakhala kuti yatha imayena fomu anena kuti umene kuti nakapangisa msonkhano kwakuti ndi nabwereka muna maspika na tele na pempha times zonse zimene kuti upange list ndinalipira anthu motere zikakhala zotsalira ndalama zija malamulo amakana amene umayena uzigwirisa ntchito. Ndi ngopempha kuti mwina amene atawina ulendo uno maphungu kuti akapita parliament nimafuna kuti nkhani imene ya political funding akayiunike ndipo ilinganize bwino kuti izatithandize chifukwa kuti panopo what we have now is not helping us and connect ndi nkhani iyi political funding komanso how to penalize anthu amene akupanga handouts chifukwa nkhani imene you cannot separate the two, especially dziko lathu lote ndilosauka. Zikomo kwambiri kuti munandira ndathokoza kwambiri
Leonard Chimbanga amene ukongula mbali yawo tipite kwa Achaima kumatsana tero mwina kungwa kumbusa omvera onse kuti programu iyi kutipasira ndabungwe la Oxfam OLEC komanso Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo amene akhala kukambidwa mpulogalamu iyi simaganizo awo ya Times kapena mabungwewa ayi. Achaima, inu mbali yanu mumaliza bwanji nkhani imene ya political handouts? Ayi ndinenepo kuti kunjaku anthu akamapanga kampeni kapena kuti akuthandiza andale amagwiritsa ntchito what they call institutional financing, kutanthauza kuti amatha kupereka ndalama koma ku zinthu zofunikira zimene zikhoza kutumikira anthu publicly. Ndi izozo kuno si zimene zimachitika. Kuno amapatsa anthu osowa kudzera njira ya chinyengo chifukwa ndi chinyengo chimene chocho. Tikamanena za lamulo limapangidwa kuti lidzigwira ntchito, ndipo limayesedwaso lamulo, ndipo kuyesa lamulo kumabweresaso umboni, kapena pa chizungu timanena kuti every law has to be tested and there must be an evidence that it's working. Kutanthauza kuti lamulo tikalikonza lizikhala ndi umboni onena kuti lamulo talikonza likugwira ntchito. Ndipo pamene lamulo silikugwira ntchito ndiye kuti ophwanya lamulo amapezeraponso advantage kuliona lamulo lija kukhala dummy law, weak law. Ndiye ngati pali dummy law, weak law mdziko limene silikugwira ntchito ndiye kuti limene lolo si lamuloso yayi. Ndiye ngati lamulo likugwira ntchito padzikhala evidence, umboni wonena kuti amene waphwanya lamulo akumangidwa. Tikayang'ana za lamulo ilili la handouts kumalawi kuno chikhazikiritsireni kulibe amene wamangidwapo, ndipo akuphwanya lamulo wandaleyo akuphwanya kuchokera ku midzi kufikira naso ngakhale mwina tikhoza onena kuti ku State House, chifukwa anthu amamveka kuti akunyamulidwa akumapita ku gate ku State House makalandira. Ndiye kuti kutanthauza kuti limene timaliona ngati lamulo limene lili silingakhaleso lamulo chifukwa silikulemekezedwa, chifukwa palibenso amene akumangidwa. Ndiye palibe chifukwa chonamiza Malawi kudzera mdzina la lamulo limene silikugwira ntchito. Mwina chanzeru chimene chingachitike ndaphungu omweyo analipanga lamuloli kubwerera ku nyumba ya malamulo kulichotsa lamuloli chifukwa ndi lamulo limene silikugwira ntchito kungonamiza mtundu wa Malawi. Mwina ine ndimaliza. Achaima, inetu ndithokoze kwambiri kuti munalola kuti tikhale limodzi msiku la lero mpulogalamu imeneyi ya Kulinji. Zikomo kwambiri. Ndipo pomaliza ndipite kwa Wanangwa Chafulumira, mkonzi wathu wankhani konkuno ku Times. Mwamva zimene anthu ayankhula Achimbanga, Achaima, komanso zimene atolankhani athu maboma onse atatu anacheza ndi Malawi. Anandipasa chidwi wina kunena kuti kumaona nthawi yofera, kuti nthawi yakufa ndi imeneyi ya kampeni, akuti maliro samavutai. You are assured kuti wina abwera nkuzanena kuti I'll pay the cost. Cholinga muzawavotere. How do you conclude this whole discussion? Ndikuwakumbukira amenewo Asibosiso Zimba. Kumzuzu, yes. Ndakumbukira foti osewa lankhula zanze ola amene analankhula kwa Chikanda kuzomba. Yes, kuzomba. Yes. Mukhoza kuona kuti amene analankhula nawo atolankhani osewa akudziwa kuti chikuchitika ndi chani, akudziwanso kuti ndi zolakwika. Kusonyeza kuti mmene mapanga lamulo tinagwirizana zoona kuti zinthu zolakwika. Chimene chikungotivuta ifeyo ndi kuti sopano tipeze njira kuti lamulo lilitani ligwire ntchito. Ndamva Achaima kunena apa kuti bwanji lingolithetsa kumeko ndikusoze munthu wasimidwa wagonja yatima kuti azafika apa tikungona mizano. Koma ndizoona mwina chimene chikutivuta kwambiri choti ndimanena kuti lamuloli luvuta wani kodi handout ndi yani. Ndiye tibwerere tikapeze kuti handout ndi yani. Chachiwiri zikuvuta kuti kodi
ananena kuti munthu kuti apereke umboni kuti munthu amangidwe amene kuti munthu sanamangidwepo zikufunika umboni ndiye umboniwo umavuta kuti kodi umboni wake ndi chake komanso chikuvutanso pena ndichoti mwina umboni uli apo tinteteza bwanji okanenayo tikangothana ndi zimene zioneka ngati tikhozopeza benjira yoti kutsogoloku tikhozothana nawo muzatawo tipola nangasima institution amene akwenda kugwira ntchito akhozopezeka mabwana onso ndi handout kumene ali ndi titanetso bwana yonso ndi handout ayi onangu achafulumira nthokozi kwambiri kuti lero tinali limodzi mutu ndi nkhani yofunikira kwambiri ndipo alipo ena amene amakhala unfairly advantaged alipo anthu ena amene sayenera kukhala atsogoleri mdziko muno koma chifukwa cha mahandauti ena alowa nyumba ya malamulo then are we surprised kuti zinthu sizikuyenda so ndi nthawi yokuti amalawi tidzuke andi mwina tisachite kupanga give up kuti abasi tingozisiya tipezebe njira ina yokonza nkhani imeneyi pomaliza kungothokozanso mabungwe a Oxfam ndi OLEC ndi Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union komanso Embassy of Iceland zinalanga ndine bana chunga tikhale modzi mawa ndapita Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija yena panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atemziredio kukulijani kulinji tikudalira ino Ogulinji